Anya laki din! Elbe, limabas ka din ni Uncle mo adon. Asino adon? Ay kat, ni Uncle mo adon Asino nga rod adon? Amuyo mo't akaw-awid ko. Isu ajak amo no asino day tadon nga ibagbagam. Ay kat, ni Uncle mo adon na to Anya? Binirngasan yon iti don? Wen, binirngasan dan iti don. Gaputawan mo ti ubraan na. Takasanaw, day talag barbar kan agsugsugal ti aramidan na. Ay, anyan ni Uncle Donato. Saan pa'y gaya man nagbalbaliw? Talaga nga awan ti direksyon ti biyag na. Ay, naku na mo na nakaw. Iso ama umuman dagiti kakabsat mo. Anya lakit din ni Uncle Donato aya. Imbag ko mano talaga adon. Ngam saan mo tanagdon ga po iti kinasadot na. Diya nga rudam mo, no apayakas dyan ni Uncle yaw. Inala na amin anaalas nga ugalay. Kinasadot, kinauyaw, kinaungag, ken aminun. Wan nga rod nanang. Talaga saan amaw-awat ang ti ugali ni Uncle Don. Adda ka madgaya man, Elbe. Kano ka asimbang part? Idi kalman, Uncle. Awan kayo umot ngamin ijibalayo, idi limabasak. Ay adda ka dyan tirsina Napanak na kiinom kadagiti baknang agagayam kaw. Kasta aya, Uncle. Ay, wan! Ay, unggayam. Adda ka di kapiyaw. Adamot, Uncle. Adapay tinapay dita. Ay, go! Agkapi ak man nga raw. Ay, katwa na, Uncle. Agkapi kay latta. Awan mo tidakas na. Ay, basit lang. Ado ti kapi dita, Uncle. Ado pa ti tinapay. Iso amangan kayo latan amangan. Kunak ngamin, ni Uncle yu adon ti mangibibos iti insang pet mo at tinapay. Apay manong, nasakit ka di tinakam mo ta inibus na ti tinapay? Saan maut? Ngam no daduma, masurunak. Gaputa kayat na amangan iti kumpormay. Ngam saan matagumatang? Anya? Wen, day tati ugali ni Uncle yu adon. No adda kortana, saan nga gatang iti kanan na? Iparanod nakit diti kwartana kadag iti kakadwa na amang inom. Nga uray awan gayam tinamnamaan na asang patan na at taraon ijay balay na. Ay, una yan ni Uncle. Talaga adi pa'y nagbaliw. Adamot itay. Kuna nang agkape iti basit, iswa ko na kang agkapilat na. Ay na, day tati ugali na. Agkapi ak man basit, mga anak man basit, kastati kanayon na nga ibaga. Ngam adumat ti kanan na. Anya? Wen, uray po utam. Paliiwam, no addaman ti pagkapyan na. Agkapi ak man basit, ngam dandani mat ibusen na ti sanga termos akape. Kasta aya, manong. Wen, isu ang marurudak nga raw. Kunti may sa akagurak nga ugali na. Nalaing nga agkape. Ngam saan mat nga rod at tumulong nga agkirog iti kape. Uray buy-buyaan na ninanang nga agilgiling iti kape. Saan pa'y atumulong? Ngaminton malpas, alisto nga agisilupin iti kape. Talaga adun sa dot day jeng Uncle mo. Manong Donato, dakkel met kitangdan nyo kano anak ikumboy idi kalman kada pari Hubert. Wan Mart, kasano nga main. Kadda kami lang tinagbunag iti patatas da pare Hubert. Nasayaat nga rod no kas na. Kat, inted da ka di amin? Wan Mart, No ngay agopen ka iti savings account mo, tapno adda pangidulinam iti kwartam. Tapno di ka mailawan amang ibos ijay tersena. nay, apay.
Naglaing kamat unayan, Gladys. Ah, Manong Donato? Amaw teraramidag. Isuasanan ang masapol nga isurunak. Kan may sa, anya ko ma, no ibusak ti kwartak. Si kaaya ti mangmangtad. Saan, Manong? Ngam kayat ka laang apalagipan. Asaan kayo nga umububing? Iso arumbang laang nga agidulin kayo iti kwartayo para iti masakbayan nyo. Ay na, adamot panunot ko, Gladys. Amaw kasaan akong umububeng. Tauray si ka, bumakbakot kamutan. Alang, wunan, Manong. Ala, nuawanan ti ibagam, pumanaw kan, di ka manaktak, tasarakag dagiti kukumparek. Ay, talaga asaan nga amo ni Manong ti dumngag iti pamagbaga. Ay, apay aya, Gladys. Binagbaga ak adi na ko maiibos iti arak ti kwartana. Ngam amon ti sungbat na kanyak, Manang. Kahit anyagay, saan kanumat asyak ti mangmangtad iti kwartana? Iso nga awan kanu ti bibiyang ko. Ay, anyan day ta pa nagpampanunot ti kabsat ta. Nalabos nga rod, Manang, ken kunana nga ammo na alumaklakay. Iso asaan ka no anas ken nga ibaga day ta ken kuana. Ay, day ta ti maysa, no apay ajak agsasaw. Gaputa di na mo iladenggan. No aday baga, datapay ti agbalin adakas. Nalabos nga rod, Manang. Ay, no lalaki akla siguro, ang mga nunatibab kun ti durbab a tao. Ay na! Ay, sa dino nga taas ulit ti lubong, tinaggap-gapwan dagitoy at tao. Ay na, naglalaad da. Kasla saan da tao? Anya? Ay na, kasla imbati iday ti uram. Kita aman dagiti kudil da. Ay na, si kamot tatado na to. Iso dati tao ni Boss Paul. Iso adi ka agsasaw, iti kas tatata. Ang mga numangagda ka, kanya pa ti kunain da. Saan abali tapod numag? Uray po now, nasaysayat lat, ano agulimag kayaw tata. Tapno di ka maisagma. Dito ti lugar kaw, am-amuda kaw. Isu asanak ang maisagmak. Am-amuda ka, di mo amo ti panunod da. Ay, anyan aya. Kaasimag dagita at tao. Kaslain nalada amin, ti kinalaad. May bayan nyo ka day. Sa nabali at asamot asi katimang bakpakan ka na kwana. Anyan ni Uncle Donato. Apay nga taakas jay. Apay ka day? Apay nga min adi agpapukis. At idug tibok na. Saan pa'y nga agdigdigos? Day ta nga ron ti kunak. Ay na, idi pa'y lang nga imbagak nga agpapukis. Ang amdi na nga ron matdangdanggan. Ay, una yan. Ay, sikaman ti mangibaga. Barang sikat ti danggan na. Diyak kayat. Kano ko na ninanang adinamo ti mabagaan. Huwag na din ko. Kat amangan noong tan na ka, no adda pa'y ibagam. Ay! Nay, asino ay ikat katawaan niya, tatado na tao. Ay, dagijay kunayo a tao da Boss Paul. Ay na, nagdudugyot da. Pagkunaan niyo mo, tata. Ay na, ingka kita ti pagturturugan da. Kaslasan anawalwalisan. Anya? Wen, ken maysa, kasladyak maiturad ang mga ni Jay. Gapo iti kinarugit ti arubayan da. Anya?
Kan maysa, kasla di dagugugas. Kita ak dagiti dapanda. Ay no, pirme ang nagngingisait. Ang mga numat maturog da, ang nakapit-pitak ti sakada. Ay, anyan. Ay, mangibabain at talaga ni Manong Donato manang. Apay, anya man ang tinaramid na aya. Anya nga tatiga po na, tapakibibiyangan na dagiti tao ni Boss Paul. Ay na, nagawan kita babain nan. Anya ka di ayat himbagbagana. Ibagbagana nga rod adugyot dagiti tao ni Boss Paul. Ay, dila mabain amang ibagay ti dayta. Kat no oray isaw, nalabos ti kinadugyo na. Kasla mamindwala ang agdigos iti unag ti makabulan. Kitaan nyo man di buok na. Isupay Apay nga tangamin apapa ati dugan na ti buok na. Sana bali kumaa, numanagdigos. Oray digos patula kuma. Day tangarod kat. Ang ibagam man day takenkwana. Ay na, no ibaga. Amangan no saan laeng nga ungat ti maramanakken kwa na manang. Amangan no tungpaan nakpay. Agpaiso ka di ang mga sawa ka, anbain. Wain tatadunataw. Ni kadimila. Wain kamaudyanan na sinumbatan na milangay. Ay, anyan. Si kagayam ti mga sawa ijay kalaadan da nga agkakapsa. Angam sa bagay, agpada kayaw. Ha? Kat isumaart, agbagay kayo matkit day. Unay na ita. No awan tinasayat nga ibagayo tata agtal na kalangay. Oh, Kasanong agtal naak, adda nga rudmat kayat ko nga ibaga. nga makapainsulto kayo mga araw. Anya, Kaya imbag pa'y kanyak ta mga sawa akaw. Idinto tada kayo ngay. Kaslaawan tinamnaman nga adda mga yat kada kayaw. Gaputartag kayaw. Pinagsarot kayaw. Oh, anya. Ay namano, talaga amang ibabain ni Uncle Donato. Nay, taapay. Amoyo ka de, nasakit tinakam ni Uncle Ben kan kwa na gaput imbagbagana. Apay. Anya timbaga na ka ni Uncle Ben. Asawaan ka nun ni Uncle Ben ni Sister Mila, akalalaadan dangag kakabsat. Anya? Wan manong, dayta ka no timbagbagana. Kanti dakas na, kunanapay ka no, nga agbagay da, kaput agpadadaan na laad. Anyan ni Uncle Donato. No agsao, nalaad ti tao. No agsao, dugyot. Ngam di na matkit kita anti bagina. Ay, imbis nga isaw ti dugyaw. Mariglanais. Kitain nyo mamubasi ni Tata Donataw. Apay ka di paray. Imbis sa kablaawan na para iti umadanin na panagkalaysa. Sa balik idin ti bagbagana. Apay, anya timbaganakan ka. Kinuna na ngarap na lahat kami kanukin ni Mila. Ay, anyan ni Manong Donato. Talaga di na amo ti tangtang abon na. Ay, nudya lang nagpanpanunot pinaraman ak kumangkay. Nga ni papispisa nga nagtepelak kaputa lakay ka ngaraw. Oh, Kat pinapispisam ko man maray. Wen pare, no kasapulan nga aramidem dayta. Ay kat aramidem bareng agbalbalew. Nukas na sangar nga agsakit tinakam yaw no bilang malaw anak maray. Ay wen pare, kay kayat mi paya. Tabareng iso ti pagnakman na. Ay aban yuman ni Bain. Tato prag jay muging na.
Ay namanong, apay akas tamot ng tibagbagam. Puno matibagbagak. Awan ti bilib ko iti day di atao. Huston manong, di ka man agsaon iti kasta. Bartek mula da ito. Ah. Amangan no adda mangidanon kan kuana, ket adda rumso aparikot. Ay, sa anak ang mabutang. Ayaban yung di kunak. Apay. Mabutang ka. Sika ti pampanunutek manong. Amangan numapunwan da, ket anya pa'y ti aramiden daken ka. Ay na, kabutang dakdag ita. Isungawan tinas ka na pagdanagan yu kanyak. Ay namanong, lumaklakay kan. Iso apang nga asim kuma, tadi ka kumamot aglablabes. Tata Donataw. Day, si kamat gayam bain. Wine. Kay anya ngay. To pramon timuging kaw. Iso magkano timbakam. Kinunam kano ato pram timuging kaw. Iti anya gapungay mag. Ay, kuwabain. Ang mga nunay bagakla day jay, gapo iti bartak ko. Agyamang ka. Tasyak tinaranaam. Kasano ngay no sa balay. Ang mga no indurunda ka na dyan di ras. Anya? Awang ngamin tinang kontraking kakay. Gaputam mo nang awan ti kays iskan na kadagiti bagbagam. Nung kita magkumamit ti bagbagim tata. Kas kumaiti ka na ayaw mo ngay bagbagadog yun nagiti tao ni Boss Paul. Agsarming ka mo tata Sakbay nga agdilaw kay iti pada matao, tata. Kita ang pay nga muna aday tabagay. Ta ultimo agi mo kat di mo pa'y maramay do. Madlaw adi ka pa agdigdigaw. Kita man na kita dapamaw. Nakarugrog ay. Ang mga nosika ti matoro ka nakarugrog iti dapan na. Bain. Wain tata. Puno amin na kita ngayon baga. Wala damagam na kita kakabsa mo Ang mga noy baga na pa at imangkan na kita kabkab mo. Kit oray niya pa iti pagsabo mo ang mga nusana na may kat. Manong Donato, itaman pa'y asaan ka amapan ijay ayuyang nyo. Ay na, awanan ganas ko ang makidupong kadakwada. Nang runa day di abeng. Apay ka di manong. Awan, masadutak lang ang makisango kadakwada. Ay na manong, masadot ka, wano, mabain ka. Naidanon amin kanyak ngay nararamid yo, Manong Donato. Katsyak ti mababain. Nang runa di imbagam at praam timuging ni Pariben. Anya? Ay namanong, di kay aglablabes kunak. Taasino ka kumamit ngay apagbut ngan dagiti tao. Ang mga nudida pa'y agbain kan ka. Ang Gladys. Pasensya kan manong, ngam da ito iti bagak. Awan ti maipagpanakkel mo iti biyag, no maidilig ka dagiti biyag, dagiti sangkadilaw mo. Iso adi ka aglablabas, gaputa amangan nutupraan dakit di, day tamuging mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Bakit? Anya ti si Dain? Ayawan pa'y ti mayat at humulong mal. Siyaklata amin nun, aglutaw, aginaw, aglinis, kaskadaglaba, ha? Anya ti si Dain kuna. Awan ko na lang ang Nanana. taon! Dabag ka, dabag!
Ay, uray la nagparsyak mat dito'y rupak day takatay mau. Agdamdam magaklaang mat. Nga mapay abugkawan nak ngay. Damagampay lang! Awan ko na lang arudan! Awan mo ngarud maitan mo a kwarta! Ay, agungot ka man ako nakon. Ay, anya kato'y siksi abakat kun aya. Aha, di nakman sagid-sagidan! Ay, aprusak laang mat day tabuok mau. Awan pa'y maikat ang iti shampoo! Ay, isumat lagayam anasugpat day tabuok mau bakit? Kaslaong bok ti bilit ti kasugpat na. Tatang, anya ter aramidam dito'y salas? Nakatugaw akit kitaem, damagampay laeng. Ni, anya ngay day tamulmulang langam, tatang. Day tatibi ah. Saan mat anak kaon? Kasano ang maiun ko? Katanda ka ni nanang mo jay remote control. Ah? Kat alaam akan ko na. Kat no nakaungungait, bugkawan nak no adala ang damagag kan kuana. Agmenopusan, iso akasta. Nagbaliwan nga agpaiso ti ugali ni nanang mau. Jak man amo no apay. Agdamagaklaeng nga bugkawan na kaon. Kasta talaga no agmenopause, tatang. Aw-awatam latan. Ay, tatang, ada ka di extra abagas yan. Taapay man ayn. Umayak dumawat awan nga min bagas ni. Ay, ni nanang mo ti pangibagaam. Saan na siya? Nanang, adaak. Ha? Tapay mananaya. Ni, nagkusilap kit din adagos. Ay, nasakit ti ulaw. Tawan na imas asidaon may kinitatang mau. O may kamang tawid. Umayak dumawat iti bagas. Ay, maulawak. Mahay bladak sa mata na din na oras. Ay, nananang, konsensyang mitlaang no agbalin amal nourish dagiti pukuyo, tadiyo kay timangtid iti bagas. Tanya ter aramidan day tanalay nga sawam. Aday di ba na, ang silsilpon. Awan kanumot ti mabirukan na trabaho. Anya nga awan, ti kunam kiday, talaga asadot day tanga sawam. Ay, nanang at ti supot nga imbulsak. Punwak kumaday to iti bagas. Naa, nagdakalan asupot day tawit mo. Maibus aminin ati bagas may dita pagbagasan no punwam dayta. Ay baka pa high blood kayo abay. Ay lakay, paypayan nak. Ay paypayan nak. Anya ti kunam. Tulong ka kaday! Kunak paypayan nak! Ay, punay kamateng bakit? Plan-plan wag payla ang timapan aguldag ijay ruwar. Ibabaon nak manayin. Napudot ti ulaw. Gaputa inibos ni April de bagas. Napudot pay tirik na. Ajak maawatan nuapay. Nagmatkan ka. Adagita ti simptomas ti menopau. Isong araw da paypayan naksakbay ako maro ti pudot ti ulaw. Kat sikati pang ipapasak iti pungtot kaw. Lumuklok magkansa kumare. Saan mo't iti panagkuna? Ay na, nagdadakalan dagita bilbil mo. Nay, oh. Na. Sa oray mula aprusan, kas ka lamang rururong. Nay, makaungot kan samutan kumare Petra. Amom lang arudan alumuklok mga, ipagampay lang. Na,
Madin sa ti alda mo ita kumari ah. Ay talaga, maday! Ay kasuri ah. Oh! Pudut na mataw na. Oh! Nay, agpalinduusan ka ngagpay sumare. Apa yan? Agan anukan. Pare, ang sarita taman biit. Nay, apay maray. Apay akas day mo ni Kumari Petra. Apay aya. Nakaungungot mo tan. Imbaga klalo mukluk naggungot kay din. Ay, nadlaw mo matgaya maray. Kulat nga agkalinduusan. Ay, Jackman amaw ko maray. Ay na, agminupusan ni kumarin. Aniya, kastaya. Apay, si kamaray. Saan ka pa'y nagminupaus? Nalpasan ati pa nagmenopause ko. Ang amawan mo't pulos na rikrik nak ama di dito'y bagay. Saan sang agpapada maray? Katimalas, ni kumarim ti makarikrik na iti sintomas na. Ay, maawat ako ni Kumari Petrano kasta. Aniya lakit din na ita menopause. Aya. Bakit? Anya ti pangrabyan ita? Bakit? Apa adi kagsaw? Nagbalin ka din nga umail. Ay na. Anya kato'y bakit kun ayaan nagsungit? Bakit? Hapay ngay alay-layatan nakmatan iti karate. Agdamag ka pa'y talaga karatyan kan. Ay, nagungat kamatin. Awan ti agdamag-damag. Nalawag. Ay, wan bakit? Sana kung agdamagpaikan ka. Inkaglutaw. Siyak di baon mo amapan aglutaw. Ay, nabambanugak ang nagaradaw. Kasangsang patkulae. Wanayin. Awanan ti anu asaw. Mapana ko naglutaw. Ay, apay matinakas to'y ti asawak. Ay na, ay Diyos kao. Tatang, ayan ni Nanang. Apay, awan di ta sa alas. Awan mo. Ay, nakaida silid may. Agin ina na. Nasaya at mat no kasta. Ay, anya ngay day tayo gemaw. Pangikarga at itisidaan umay ko dawatan. Anya, umay ka manan dumawat iti si dain. Nadamag ko ngamin ang nagparti ka iti manok, Tatang. Pati day ta, madamag mo pa'y. Una, Tatang. Siyak pa'y mati ko na. Ay, ang angarak pa ito'y karnit manawk. Nakulbet nga main. Mayat day tan. Sige tatang, kargaan mo day to'y plastic nga intugot ko. Tagawid ako. Jela sagti ikabil mo ha. Ha? Ay birukan ni nanang mau. Napay ngamin nga ibagam nga eh. Sige, konsensya yung mutlaang no saan adumakal dagiti apo ko yun. Tas si daan laang kat ihimot yung pay. Ay, kasi damat nga agpaisaw. Mala, yawat mo kanyak day ta pangikargaan, takarga account. O sige nga ro tatang. Darasam, sakbay nga umay ni nanang. Ay na, ay nagimasin timangan. Karnit manok ko naman. Ay, banatak man da ito'y karay-kay. Ayun na yan. Kanakaan. Di na pa'y kitain ti kasangsangunan. Ay apay bakit? Kita umat no adda kanak dito'y penggang ko. Ay kat mangalakan na itiin na po'y kansidaim. Di nakpay amaw nga aywanan. Kasanaon no nakapsuta kaon, baybay anak kadilatan. Ay, kaya't mau tinalailo nga asawa. Ikanak iti kanak. Ay katun na,
Day talagayam. Day ta, inapoy. Jay si daan ngay. Ay aguray ka mata. Karga akong daytoy pinggan mo iti sedam. Na, apay ngay, aday tapayak kan paragpag. Saan ka di apayak di paboritom ide? Idi dayta, saan itan? Ay, amukaw na. Itad ko kan ka, daytoy tangay. Ay, jak mangmangan no dayta tenged, titad mo asida. Anya nga ti kayat mau. Jay dua alupaw, titad mo kanya. Dua alupaw. Apay, tulang ka? Bakit? Kuha nga main. Anya ko nga main. Di mo kod ang daytaw na. Taag tinagdagiti balakobak mau. Ay, kuha bakit? Imay ngamin ni April, dito'y balay. Kay, Inala na jay dua alupaw. Taipasidana ka no, kadagiti anak na. si daon lang jay sadot nga asawa na dayjay. Mamati ka man nga ipasidana kadagiti anak na. Di gulaang ti ipasidana kadagiti anak na. Di ka din agong unget, bakit? Lapaw ti kayat ko asidaon. Iya dayong kanyak dagita payakas kada paragpag tanay makaung-unget akmanang. Iya dayong kuna. Unay kamutan, dangdanggam ngagsangsangit dagito'y ubing, di mo pa'y aw-awiran mat ida. Agsasangit daya. Nabasbasa ti daya per to'y maysa, mabisin mo't day to'y maysa. Busy ak nga road. Isardeng mo man ngamin day tapa nagselselfon mo. Ay, isardag. Kakaisuna mga baba ka kaun. Day tala agge-gamester aramidam, ingkag trabaho. Agibaon ka kiting. Si kanti mapan agtrabaho no kayat mau. Pangalaan tayo ngay, itikanan tayo inton madamdama. Kat mo si kati para diskitar. Apay adamagam kanyak. Mabain akon ang mapandumawat kadagiti naganak ko iti bagas kas kada sidaan. Apay kumamabain ka. Kat naganak mo. Tapno ibagakan ka. Kanayon nga agungot ni nanang ko, tunggal mapanak dumawat ije balayda. Imposible. Kat no nagsingpat ni nanang mo. Saan itan? Nagbalinan at tigri ni nanang, tapno amom. Iso asik ka na pigpig sa pahingam nuang, mapan ka ag trabaho. Ay na, kumare. Isardeng mo day ta panagwalwalis mo dita arubayan yo. Agregreg mo la dagiti bulong. Panagregreg ti bulbulong ita. Ay, masiguranak nga rod maray, no narugit to'y arubayan ti balaybay. Sakit baybay aklat nga agregreg dagiti bulong iti arubayan may. Nauma ako nga gwalwalis iti inal daw. Ay, agwalisak taimbagla amawat-wat day to'y likod ko anasakay. Ay, nasakit mo tanday talikod mo, mare. Talaga gayam nga di mano na, di pa nagminupos mo. Taoray na la ikatawa, kat italyaw na kadagiti aglabas at tao. Isumo lagayam, lumukluk magka. Wan! Amok alumuklok mga! Kat nagdadak ka lang dagito'y bilbil kaw! Ay, nadlaw mo magayam, mare. Sana na masapol nga ipukawaw, tapno mangag dagiti kabaranggayan. Nagungot kamutan? Wan! Pudno dayta! Kano saan ka pailang nga umadayo ditoy? Agpili ka, no kayat mo ang maipang-or ko kan ka daytoy walays, wano ibarsak ko kan ka. Awan niya, kayat mo aw! Nakitam tinapasamak tatang. Hun nga raw. Dagos nga imadayo, Jack umari ni nanang mau.
Si kaman mo ti pangtaan da abarsaken, wenno pang oren itiwalis no saan ka pumanaw adagos. Nakita mo, no kasano nga agungot ni nanang mau. Ay, wen nga ro tatang, nakaamamak gayam. Jak to pa'y agsasaw una ijay balay, tano adala ang tisaan na amagustuan. Agkusilap adagos kat agungait. Sapay planok mat nga ro ti mapandita balayo. Tapay manahin, Kat umayak dumawat ay itibagas kan si daan. awan manan kanan yaw. Awan nga ro tatang. Ay, pagsasawan na ka ni nanang mau. Iso nga ro day tati kabuteng ko tatang. Ay, ibaon mo day tanalaing nga asawam. Nasken amapan agtrabaho. Nay, apay, sa dino ti papanambak ay. Konakan ka saan ka ngagdamag-damag nay. Ay, mas daawak tanakasukat kamay. Mapan ko bisitaan dagiti apo ka. Nabayag ajak ida nakitkitan. Mapan kay jay balay da April? Ay katuan na. Ay, katuan nasaya at mat numapan ka. At ginatang ko akin de kan tinapay. Isaw ti pasarabo kadakwada. Ay uray matgayam naungat ka. Ay nasingpat ka matgayam. Nagkunaan na ungutak. Nagkuna! Ay, awan, bakit? Joke-joke ko laing dayjay. Si kakit di, mate. Huston baby. Sumardeng kan nga agsangit. Hustunon. Pagsardang manday tanga ubing. Itay pa'y asangit-asangit. Sikat ti sumardeng nga ag cellphone dita. Tumakder ka kit di. Tamapan ka ag birok iti trabaho. Nagadulakid din nga mumon. Ni, adag tuk-tuk-tuk. Anya ko maita. Inkalukatanan Katsikangay. Awit ko ni baby. Unay kamatan. Manglukat lang itiri daw. Kasadot mo pa Nagmayat ti pa naggi-games ko. Ibaw nakit ding. Basol mo Apay ngamin ang mahilig ka nga agilak itiri daw. Hay, sakman lang ang ti mangilukat. Sadot ka nga talaga. Nanang? Naglaing kan si kalalakay! Nanang. Ay, si kamat gayam. Ay, Nagmayatan ti iladam dita. Ay. Daytoy asawam ti agaw-awer. Awan pa'y kit di ati kanon mi nanang. Tamasadot mo't amapan agtrabaho. Ingka agtrabaho! Ay, sos. Kasla maestra nga agito do. Agtumpal kan tumakder ka ditan. Kunakan ka anaungot ni nanang ita. Ay, wun nga raw. Anya pa'y latar aramidom dita. Ay. Tumakder ka na! Ay, wun nanang. Tumakder akon. Ay, mapana ko nagbirok iti trabaho. Ibatem data cellphone mo! Wun nanang. Bakit? Dahito iti cellphone ko. Ingkan, sakbay ama pang urna ka ni nanang. Ay, talaga mapana ko. Ay na, thank you ananang, taymay ka. Kat inungtam nila kay ko. Naungat ka talaga. Ngam, agmenopos ka din, nanang. Ay, agtal na ka man sika. Damdamagak laang mat na. Anya lakit din ni nanang ko, aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, buisit kon. Pir dyan na talaga ti aldaw ko day taam marimar. Nay, apay bakit? Agong ungit ka man ay. Talaga ama kong ungatak. Mahayblada ka na kita akaruba.
Nang runa day ta amarimar. Nagkalma ka la ka, di ba kahit? Bigbigat nga gungungit ka. Sana nasaya day ta ba kahit? Di nakman pagkalmaan, tatalaga ama di ta aramidan day ta amarimar. Anya iya tinaramid na. Agasam, binuras dan di bunga ti mangga ang nagdawa daw ijay arubayan na. Binuras dan kit mulak day tamang ka. Mala, ingkakitaan ngamin Kung nakaburasag na kita, tayo nakila ko dyan palingkay. Ay, una yun tayo, unaan da kaon. Anya ti panagkunam lakay. Basitin din nabati, burasin ta, bunga ti manggata ba kay? Umanay day ta, nga ilako ta. At ado mga minji, nagdawa daw ay arubayan da. Binuras tala kumaidin. Uy nga raw. Sana mabalinda ito ba kay? Ay talaga asaan? Agibalis na mo da. Kasano ko mga gibales ita. Mang panunot ha. Manang, diyo ibusun da kita bunga ti mangga, tamang itugutak ije parlor me. Ay na, ado pa'y tinabati. Danag mun aya. Nabayagan ang kidkidawan da iti beautician ko, ang mga alak iti mangga. Tati amuda, adamula tayo ang mangga. Ay, Mula day tati kaaruba tayo. amok ngamje nagdawa daw asa nga, inispreya. Tapno agbunga si ka. Sinusuubak mo't tunggal agwalisak di ta paraangan. Oh, ita, nagbungay tinagado. Di ado ti porusenta. Mayat, ti adamulan na, iti arubayan na. Ay, gayam. Kinita mo di mulam asaba? Wan kat no nagbungan. Urayik laangan ang matangkanan tapurusun ta. At day luto ta bananak yung. Apay, sa dino ti papanantala kay. Nakasalikad mo data bunang mo, di ta sikat mo. Basta sumurot ka lang ka di kanyak ba kay? Ni, dito'y mo't inaladan itinagbaetan tayo kada marimar ti sursurutan ta. Bakay, makikita mo da itaasa ba? Ni, nagado ti bunga na. Maluluundan. Ikagdagdagaray. Tamang anod na makanguging ka. Anya ti aramidam. Basta buyain. Agtalag ka kinila kay Mau. Ni, lakay, umuli ka mo't hindi taalan. Guyudat na ito'y punti sa ba? Guyudat ko na. Alala kay, apay aguyudam. Tapno agdawa daw mo dito'y parangan ta. Naidawa daw mo lakay. Nakasanggiran dito'y inaladan day tabunga ti dipig asaba. Bantayam, tainto numalong. O may kwalay. Alam aming? Uy na, amin. Tasmut lang di inalada bunga ti mangga. Ang nagdawa daw yarubayan na. Siya, pay, ti kunada. Joanna, umay ka man dito eh. Ay, agmik-mik apang apay ayan. Basta, umay ka. Disturbo mo ti pa nagpapintas ko. Why, Nes? Kita anday ta kaaruba ta Ni Lourdes? Saan nga agsagsagay say akaaruba ta? Kita ngamin Ha? Adamat kan kanan na. Mangmangan iti banana kyo. Banana kyo iyamad dayta. Tinudo. Banana kyo kung nagtumay. Adda siguro nagisurusur iti banana kyo. Kat gimanta. Dakas ti agparparik na kanya. Anya kumatagparparik na ken ka.
Jay lakit di mula ta adipig dayjay. Ay, wen! Isunsamat dayta kang kananan. Ay, ka man kitaan. Mapitaan, inakitaan. Manang Marimar, Anya tinakitam. awalan niya bunga timula tayo di peg. Among tinaramid na kita karuba. Indawa daw da iti arubayan da sa ba. Ininot da nga inala di bunga na. Nagibalas da. Isudan ti mangmangan iti bananak yung manang. Saanin adata? Sapay adda pa ila ijay amang mangan iti bananak yo. Kasla iranrantana nga ipakpakita ka data. At giginura tayon. Saan tayon ngagkakaruba? Agkakalaban tayon. World War and itoy. Ilingtam yun at duma sa babakay. Tamalunag ama pa nagtrabaho. Apay, di mo kayat ti bananak yo. Nauma mo na. Isulaki di nga isumot tay. Iso nga gilingta ka may. Nakita da Marimar ken Joanna mangmangan ta iti bananak yo ket lakay. Amuda nga ta na mula da asabat inalata nga inarami da banana kaya. Amuda siguro na. Into no maminsan, amudan taw na saan dang agal ala iti bunga ti saan damot amula. Ay, sa nga bantay day tabasura nga imbeling ta dito'y inaladan da Lourdes Manang. Maangot nan tuday ta. Amunan taon. Manang, kasanungan no agunget ni Lourdes. Ay, kat agungot lata ah. Sa nga pa'y agungunget tamat. Nga pa'y tinaramid da pa ng puros di bunga ti pigamula ta. Saan la pa ng puros, Joanna? Tinakaw da, jay bunga tidipig ta. Wen, tinakaw da. Agtatakaw da kita karuba. Anya da dyan nga angot pa kay. Wal nga rod lakay. Idi pa'y kalman ama ang angot ko. Nagbangsit. Nagbangsingan pa iso. Ni. Imado pa yung tingilang. Ay, kita man inton madamdama. No sa dino ti paggapgapon da ang mading angot. Nakita nan manang. Nakita nan nagiti basura nga imbeling tayo naladan na. Kitaan taman, no? Anya ti reaksyon da. Oh, di tayo no. Nakapanigisen. Di na mo ati pabasulan na. Kat no nagano tayo, akaruba na. Ang nakakita dito'y balay. Amunan samot at dati nagibilang. Abay ko man, numaamuan na. Kabutang mo. No kayat na, ha? Agpipinungot kami, ha? Diyak man lang kabutan. Pag tinulungan ta, ano ko ah? Ha? Ne, awan mo ni Lourdes Manang. Napansiguro na nga la iti walis a paglinis na iti basura. Ay katagmalmalamot ang aglinis. Kinaan, nagsublimot ni Lourdes. Ha? Anya da jay kuykuyod na? Nakasako man. Inbalang na, ijay arubayan? Ay, saan ang mapalintay tamanang? Maangot kung tibang si timbalang na basura. Ay, saan ang mapalintay toy? Oh, apay ati magkaka. Aglalaban tayon. Umay ka manang,
Lumaban taman. Kunayo siguro, jak agibalas iti naramid niya. Hoy! Si kagayan tagibilbil lang iti basura dito ang bayan niya. Kat apay, da kayo matiin mo na anagibalang. Amok ada kayo tinagibalang iti da ito abasura dito inaladan me. Di ka man ang pagpabasol si Kalordes. Kunam lano asino ka. Wen, apay, ada pamaniknak mo, ada kami tinagibilang dito basura. Kasapulan nyo pa iti pamanagnak. Katuan, ipakitam ti pamanaknak mo. Inosente kami, ha? Asino ti agus usar iti makeup kas kada cutex? Kan asino ti agus usar iti curler ti buok, Agtagari ka na. Kuwagayam. Agpapada tayo itan nga adda na bangsit a basura anasken a malinisan. Saan yung aramiden ti banag asaan yung matakayat nga aramiden dagiti kaarubayo kada kayo. Imbag nga ron, ta saan kayo nagpinungot ba kay? Ay, dandan niya Sapay duwada, may sama nga ron. O, di ayaban ka, tapno tulungan na. Ay, dala ka ti makipimpinungot. Mangrugidan dagita akaruba amang kalaban kada talakay. Ay, kitaglalaban tayo na nagkakaruba. Ay, kato na. Laban no laban. Ang nagriga mo no, dakap aba makaruba. Oho, isuda magayam tinangirugrugi. Rumbang kumadagita agkakaruba. Agsisinakida, saan ko mga aga-apa ba kay? Ay nalakay, jak kasapulan dagita a klase ti kaaruba. Madantumot tayo daw nga, kasapulan ta dagita akaruba. Ay nalakay, apay kumaakasapulak idangay. Mala, inakaw nagtrabaho ba kay? Ay gumatang ka iti sidaan ta Anyaya tigat mo agatangag. Makasidsidaak iti sinigang akarnit baboy. Mala, iso tigatangag. Umaynak mo tulungan nga agluto tani. Bisitam dagiti sumangpat. Kunak man kayam dagluto oray pa'y may saka. Kita man kit di, no kumpleto dagiti rekado dita. Anya, Ricardo? Kasapulan ti layakan bawang. Layakan bawang. Sibuyas kan paminta adda. Adda ang awan tilaya. Anya pa ti awan. Paminta, awan man. Ha? Kasano nga rod ang makalutuak no kurang mo ti rekado? Apay ngamin nga italaang nga imbagam. Kat kunak ano kumpleto? Ay, sapay addan dagiti bisitak madamdama. Ala, ingkan gumatang iji tersena. Sapay nagadayo dagiti kantina dito eh. Ay basta, ingkan. No awan la ti bisitak. Pakpakawan ti magmagna amapan gumatang iti Ricardo. Sapay nagputo ti panawen. Sayang, dagiti ginatganatan ko huway tining lotion. Sapay nakanginginat amat nga ron. Ay na, Joanna, mapmapan ti oras. Isupay ang maor-orasan na ita panagsasaom. At danton dagiti bisitam. Diyan kaya magmagnamapan gumatang iti Ricardo. Ita kantina. Nagadayo. Agas asok na ita kusina da Lourdes Malama siguro ng luto. Makiplinastika na ko na. Mapanak dumawat iti Ricardo na. Parang at na. Di na siguro ipungot-pungot. Magtuktukak man iti Ridaw na. Oh, naimbangal daw mo manang. Kaya't mo serbisan ka.
On natagday takulot abok mo, ken manicuren ka pa'y libre. Libre? Wen, awan bayadam, ikan naklang itilaya, ken pamintam ta kasapulan unay ni manang ko nga agluto iti karni, dagiti bisita. Layakan paminta? Wen, ikan na kun ta intuno Sabado, umay kaserbisan dito balayo. Jay basura ngay. Wen, pagtutungtungan tayo tuday tabana gindon Sabado. Ikan na kun amanang, tapagrikado mi. Sige, mabiit na ang tenak mangala. Naimbag man ta nakapanawon amin dagiti bisitam, Joanna. Nagadot kinandamanang. Naimas ka nung amin tay lutom. Kat, kumpleto nga ro, Ricardo. Ay win gayam. Ada ka di pa nabati amakan. Kaapay, Inka manik ka ni Manang Lourdes. dayta karuba tayo, akalaban ta? Wen. Dayta awan babain na, nga agala iti bunga, iti saan namot amula? Wen nga ron. Ay, pakawanam! Ni Lourdes tinangtid kanyak iti Ricardo nga inusar mo nagluto. Anya, di mawat ka kankwana? Diyak kaya ti mainita na magnaamapan kumatang iti Ricardo iti kantina. Tarang tayo. Nagngina ti way tining lotion ng susrek manang. Iso nga ikan. Ibagamaten peace offering mo. Peace offering? Ay, ibaba akong ti pride ko kadagita at tao. Inkakitin. Ani lang ti din ta pride mo. Di mo apain di karubam. Tawan pagtarayam. No maibusan kay Ricardo. Agyaman ak amarimar, dito intad mo amakan. Lakay! Lakay! Umay ka! Apay aya? Kita mo, inikanak ni Marimar itinaimas amakan. Ne, ay, thank you Marimar. Ay na, basit la abanag dayta. Umay kayong tukit di alita balay tagsasango tayo nga agkakaruba amangan. Ay na, da kayo kit di ati umay, taag pa Thanksgiving kami. Kaano dayta? Taumay kami. Wen, umay kayon to. Pasensya kayon amare, di ta basuraan na iwara di ta inaladan nyo. Bayan nyo, talinisan mi day takin nila kayo. Uray da kami mat kini Joanna. Agdalos kami mat. Kat, agigidan tayon ton ang aglinis. O, anyang itimakunam lakay. Ay kit, wen na ba? Agigidan tayon ton. O, kaano tayo arugyan taglinis? Ibagayo ate Aldaw ken oras Marimar. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Kumusta nga iti panag-apply mo iti trabaho iti abroad, Samuel lakay? Dandanin malpas ti papeles ko, presi bakit? Nasayaat nga rod no kasta, Samuel. Dakulan ti gastos ta iti panag-abroad mo. Uwan nga ro. Nalakok pa yun di talo bakak. Saan na bali lakay? Mabawi tantulat ta dagiti nagastos ta, apaman nga addakan ton ijay abroad nga agtrabaho. Adda naguni alata iti ror bakit? Adan sa matagtatakaw. Un nga agpaiso lakay. Amangan no addag sipsipot ka data. May bit lang. Inak kita no adda tao di tarwar. Ay di kan rumrumwar, Samuel. Rabi una yan. Amangan no agtatakaw nga agpaiso da ijay. Katdangran na ka.
Ay, nyat kat katawa am Amalya. Itay ka pa nga agkakatawa. Nagraraman. Agraraman. Asinaw ti agraraman na sasawom nita. Dadya Samuel agraraman na maka-abroad. Nyalaki din aya. Dayta manen agdilaw ti araramidang. Agasam,ag-abroad ka nun iti mabeet. Kasanaw ti panakamom iti dayta. Nangag ko pagsarsaritaan dang agasawa iti rabi Nagiyabang. Ay. Tanangam dayta pa nagsasawom Amalya o. Anya ko mano agabrod ni Samuel. Anya ko matipakasiknam iti dayta. Para makita ano maka-abroad mo lang, dadya Samuel. Anya. Agabrod ka mo't gayam, Samuel, kanakan. Kano nga iti flight mo? Nakamuan nyo nga agabrodak ang Tijuana. Basta, adda nakaamwa ka tao nga agabrod ka. Naay, naglaingan no asino man day siya chismosa. Da kami lang ka ni Presi ti makaamo nga agabrodak Kat pudno nga rod nga agabrod ka, Samuel, kanakan. Uwan ti. Hangam, madamak pa lang agipagpag na iti papeles ko. Ay, mayat dayta na panunot mo kanakan. Sapay la ko mga rod ta makatrabaho kan ijay abroad. Saan nyo pa lang warwaras nga agabrodak? Diyak kaya ta maamuan ti kaadwan ti panagabrod ko. Uray no saan ko nga istoryaan ka dagiti karo ba? Amudan nga agabrod ka. Anya? Wen ka anakan. Amudan amapan ka agtrabaho ijay abroad. Anya lakit din ay. Nagpartakan ti damak. Asino ngay nga taday dya chismosa wano chismoso. Naglaingin nga agsaagap iti istorya. Adda si mangput asubre, Samuel Lakay. Oh, adtoy. Kuramot ka sobre. Anya daytoy? Lukatam ano, anya day ta asubre. Mabit lang talo katak. Ne, apay. Anya tinabasam di ta papel, Samuel. Yes! Mapanak ka no iji embasi. Maala kong jivisak bakit? Anya? Wen! Daytoy hindi nabayag ng orayan ta. Simang putin jivisak. Agabruda kung iti kabiitan na panawan. Ay na, kablawan ka, Samuel Lakay. Adda naguni ang latay terwar bakit? Unngag paiso. Adda nga tatao di tarwar. Mabit lang. Inak kitain no adda tao iterwar. Ay, sumardeng ka mga katawa, Amalya. Nagalasti lang am, oh. Magkumaano na po daw, dahil tagumaw. Nakangingisi, may. Nita, Anay ikaw, aping agsipat ka kay, oh. uray nang isit igugut ko tanapin tasak mouth, Freddy. Nagalas. Tay, Ti dila ti chismusa, ah. Kasla dila ti pusa, oh. nita, Anay ko manay. Unay mo dato yun. Sipat to. Nagsakitan ti pingping ka, oh. anyat makitkitam kanyak, pusa. Kwa, no comment, oh. No comment. Sinalbag ka lalaki. Idilig na kinin iti pusa. Anyat kat katawa maya. Dadya Samuel at agraraman. Apay manin ni Samuel akaruba. Simmangpot kanuki din dya bisa nang agtrabaho ija abroad. Kasano ti panakamom iti daytangay. Nangag ko'y dilim mabasak ija balayda. Ay, una yan. Naglaingin ti radaramaw. Mangag mo amin asaritaan ti karuba. Kas kalaglap-lapayag nga asaw, oh. Nita, Anay ko manay. Nagsakitan ti robak, oh. maminsan pa nga idilig na kiti ayop. Saan lasipat ti maramanam kanyak? No dikat left and right akugtar. Anya? Naalam ka no matan jay bisa mamapanagtrabaho ija abroad, Samuel Barauk. Nakamo nyo na alak jivisak, Uncle Berting. Naamuak ka na giti kaaruba, Barauk. Naay, nagpartakan ti damag. Dua kami lang ni Presi ang makamo nga dan visak ngagtrabaho. Day tamot ti na ipalapayag kanyak, Barauk. Kahit asawan day ta, dandanikan mapan ija abroad. Ay, maulawak at talaga, Uncle. Ay, maulawak. Ha? Kasano nga din nakaamuan na ala kong ti visak? Kat awan mo't nang ibagaan may. Ay, karkar na dati ang mapaspasama ka. Mas dawak at talagan bakit? Anyat pakas da awam, Samuel Lakay. Dua talaga nga makamo nga dan visak nga agtrabaho di abroad. Hanggang mapay niya. Amumot na lagi ti kaaruba tayo. Asimang putin di visak. Anya? Asino nga, iti agiwarwaras iti day ta damag.
Nakaskas daaw nga agpayso. Awan met tinangistoryaan taan na alam mo, Jevisam. Naglaingan no sino man day dya chismosa. Kat, kaano ka amapan gumatang iti plane ticket mo? Ay, agsapulak pa lang itinala ka a plane ticket. Sana balay. Ta saan mo't nga gap apura di employer ko di abroad. Ha? Adda manin naguni alata ijerwar sa malakay. Bayam, abangan no aso lang day tang umararubayan. Ay, ang bagay lo. Bagtay. Asino ti bagtet? Sika! Kung manatawa ka man ng may isa. Anay ka? Pwede nanog mo ti matangay. Napistitsan ti bukal-bukal ti matak. Oh, yung unay mo dati, nagsakit. Oh, Pisang, tupay tarupam. Bagtit ko nam kakanyakon. kasano? Tay ka pa ako manatawa. Kat katawak dagiti agasawang agraraman. Sino nga gasawa sasawom nita? Asino pa'y kuma? Da presi kan Samuel Kita pa katawa mi dangay. Ay na agraraman na talaga dagiti ang agasawa. Anya kumangay ti igatang da iti plane ticket da. Ha? Potom da ito nga imbagak kan ka Friday. Sana matuloy ti panag-abroad ni Samuel. Tawang kwartada. Aday ta ka man ng aginlalay nga kunak. Apay nga minapakibibiyang ang idaya. Nagdagsentiri nam kadakwada nga gasawa. Pangas daki di Wino, umapal ka kadakwada. Ay tukak! Apay ko mga palakida ko napimpintas pa ti biyagtang misuda. Anya? Ada nagdakala TV ta. Ada 2 doors aref ta. Ada washing machine ta. Ada pa'y oven toaster ta. Ada pa'y microwave ta. Ada pa'y shower ta. Aircon lang ang tawan diti balay ta. Naay, Saan lang ada kita tadda diti balay? anya pa ngay. Naka-tiles ti balay tayo. Ti banyaw kan lababo ta. Aminun. Anya? Original pa ti chinelas ko. Nya laki din aya. Iraman na pa di chinilas na. Katalaga, mate. Iso di mo ibagbaga nga umapalak. Taado ti arwatan kan kagawaan ta diti balay. Original, agraman underwear. Anya? Oh, kumusta nga Samuel lakay? Adda nakitam analaka a plane ticket? Ay, nagninalakit din ay ti plane ticket bakit? Iswa sa anak ka nagpabok. Kurang di kwartak. Ay, parikot nga agpaiso day talakay. Pagutangan tayo iti kwarta. Tapno magatang ko di plane ticket. Naalak nga agpaison di visa. Ngamawan pa mo plane ticket ko. Awan met nga rod amok apagutangan ta iti kwarta lakay. Anya nga tano. Ay sinalbag. Adamanin naguni alata ijerwar bakit? Wan nga agpaiso. Anya ngay nga taday jay. Ay nakitay. Ang mga nuad na tao nga umararubayan. Ay, piman mat. Piman na talaga. Ay una yan. Lumawat abot tagong mo no agkatawa ka. Oh. Apay ka di man na yan. Agin na abroad. Awang magayam kwartada. Anya laki din ni Amalia. Dahi taman ng ting kasipsiputan. Anya kumangit ibibiyang mo kadakwada. Ay, di nakman pakibibiyangan. Nakapangpangas na dya, Samuel. Adan visak. Ngamawan pa'y plane ticket ka. Kung kunanaki din. Kasano ti pan nakamumiti dahi tangan. Nangag ko nga imbaga ni Samuel. Agraraman na dya tao. Kay, kaano nga iti flight mo, Samuel Barawk? Eko, anya lakit din aya. Apay ka anakan. Kasla masiksikuran ka. Tunggal adda masabat ko. Damaganda no kaano ti flight ko. Anya? Kinujak pa nakagatang iti plane ticket ko tanagngina. Ay, kunakman no napan ka imutang iti paggatang mo iti ticket mo ka anakan. Nakaamuan nyo ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket ko. Adda nakaamuak amapan ka kano umutang iti paggatang mo iti ticket mo. Anya? Impagarob ko mo na nakagatang kan iti plane ticket mo ka anakan. Naglaingan no asino day dya chismosa. Kasano ti pan nakaamuna ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket. Ay, maulaw akong presi bakit? Ay na maulaw ka talagan. Ay sus, ingkang pa-check up iti doktor lakay. Ang mga no high blood ka. Sana day tati pakulawak. Anya ngay nga rod lakay. Kasano nga mo dagiti karuba ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket. Ha? Kasano nga ang muda day ta? Katdwa tamot lang ang nagsarita. Una nga rod.
Ay, mas dawa ka talagan. Aguray ka. Wan, husto. Mayat dayto ang napanunot ko lakay. Anya day ta na panunot mo bakit? No sa anak ngagbidot, tao di umar-arubayan dito'y balay, saan kat nga aso. Anya? Agsagana itaday di at chismosa no asino man. Sigurado a pagbabawyan na ti umarubayan dito'y balay. Si bakit? Addan paggatang ko iti plintikate. Pinautangan na kajibak na nga kabagyak. Nasaya at nga rod no kas talakay, makapan ka ni abroad. Wen bakit? Inton bigat mitla... Adda manin naguni alata ijerwa. Di ka unay agsasaw. Adda nakasagana a palabog itiruar. Sigurado. Anay ko nagsakit. Nakita? Sige, umay ka lakay. Inta kita no asino day dyan. Ay, sinalbag ka, Amalia. Si kaamot gayam ti umar-arubayan dito balay. Agnakam kaitan at chismosa. Inggagarak tinangikabil itinagadualan sa iti arubayan. Tapno mapalabugan ka. Pagkawanan nag Samuel. Kastamot kan ka, presi. Ay, agnakam kaitan. Chismosa. Day tati maganap mo. Pagkawanan na ko na. Diya kun ululitan tinaramid ko. Ay, ipanda ko ni hospital. Tapos sana ka matitanong. Sapay aglat-lati tilan sana badagak. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay! Mangmangan ka manan, Joel? Di ka ka di mabmabsaw? Isulat ar-arami idamaon. Mabisingin na nga di mga anak tatang. Ay sinalbag ka. Nagdadakkelan tilingat mo amang mangan. Nag-asa nga minti silay. Gusto magkalingat anak. Nag-imas tibakan ng runano at dasilay. Dayta ati manugang sa lagling et numangan. Anya laki ni tatang. Mangang kayumot ano kaya yo. Tapno agpada tayo ngagling ay. Si kalaing timangan. Saan nag-akaskin ka asarabusam? Anya. Talaga saan kayong agkinaawatan kinikatugangan pari Joel? Uwin pare pito. Saklantan ti makit-kita na. Sipsiputan namin agaraw ko. Anya? Imbaga na pa sa laglingat ng mga anak. Dahil tati manugang. Sa laglingat ng mga kung kuna nakiding. Imbaga na pa iti kasta pari Joel? Uy, ay nagalas adenggan. Makapasakit iti lapayag. Balsamot ni katugangan pari Joel. Isublimot lakin kuanan no anya timbaga na. Anya? Kasanungay dayta paray. Kastoy matibagam ken kuana. Dayta akatugangan sala bumangon numangan. Kunan mo ta, tapno makabalis ka. Ungang paiso niya. Mayat dayta na panuno mo, pare pitaw. Dayta matibagam ken kuana, tapno patas kayo, pare Joel. Ay, kwa, kasano, numakapungtot ke danugan na ngay. Yan ang problema, pare Joel. Amangan maglaban kayo lang. Sa dinaw tayang ti asawa, Marisa. Awan dito'y balay, tatang. Apay aya. Ibaon ko kumamapan gumatang iti chinilas ka. Anya? Ibagam tuman ken kuana daytano sumagbait. Ay, masadutak nga may niya agudong ita. Un, tatang, ibagak to. Ibagam nga ibagakan kuana dayta, Risa. Nginat-ngat nga minti aso niya chinilas ka. Inaramid na mata na pulutan. Anya lagit din ni tatang. Mapulutan ayamot ti tsinelas. Pinulutan nga ron ti asaw. Isuan na dadahilan niya chinilas ka. Nabartag ka mat anagawid. Sapay sapsapulan na ka ni tatang. Anya tibaga na ya. Apay sapsapulan na. Ibaon na kaamapan ija ili. Kat igatangam iti tsinelas na. Tokak! Anya tukak? Jakto pa'y makagatang iti chinilas ko. Isuke din ti mapang ko'y gatangan. Ramasakan amag na. Ay, tanangam ti agsasao.
Ang mga numangag na ka ni tatang. Kabusor na kanto manen. Naglay nga gibaon. Abay, di nakabalan timag na mapang gumatang. Hindi mo pigsahan ti agsao. Mapankalatan tapno awan riri, Joel. Tuwintin pagatag mo, chinilas mo tatang. Mudtoy. Gibayad na nga eh. Anya bayad na sa asawam, Joel. Nay, kwartak ti inggatang ko itilita chinilas. Ilistampay laeng. Anya ti ilistak. Ilistampay laeng nga utang kao. Anya. Apay, tersi na anas kin nga ilistak. Bayadan nyo kay din taniawang kwartak. Awan pa'y kwarta kapag bayad ka. Iso nga utang pay laeng. Maspak. Naglay nga, dilaw ti amam no mga anak. Kita man ti aramid na. Kariring na pailang ka aldaway. Di mo latan ikaskaso ni tatang. Ay, man eh. Nakatugaw iti lamisahan. Sigurado ang mga nain. Nagrawo mo nga raw. Day tangiwat mo, Joel. Ang mga numangag na ka. Makapasahar mo dagit ibagbaga na kanyak. Ngam iso mo nga raw ti adamadi nga ugali na. Joel. Nulabsun ti agsao. Iso ti sadot. Saan kita siya? Tapno adamat sir-serbi manay kamkamang. Ilutem tinasakit asakak. Anya? Ay, hindi ka reklamaw. Basit laeng dayta pangibabaw na kin ka. Saan anadagsen na trabaho? Wanang emjak mo ti aghilot tatang. Amom, naglaka. Adto yan, tisakak anasakit. Na, saka ka di dayta tatang. Wen, sakak dayta. Apay aya. Ay, kunak no napuoran abagas ti kamutay. Nagngisit kan kaururat. Ay. Uyawam ka di tisakak, Joel? Ay saan? Nakyot ti sakayaw tatang. Ay naaw-awatam latan ni tatang Joel. Di mo tutupan talakayan. Jakla katugangan dinisnog kaon. Anya, Ibagbaga na ka ngawan sir-serbi ka na kamkamang. agpada kayon iti ugali ka ni tatang no tutupam. Iso abaybay amon. Ang mga no agkabaw pa yan. Ay, diya kung makaano, sorry isa. Pasit langan, ang padisnog kung tila kay anak bangsit isa ka na. Anya? Makasinsidaak iti ikan. Igatangan nakman kidi ijay ilay. Sikan ti mapantatang. Sikan. Sikan ko nakmay. Ibaon na kidin ang katugangam. Nangalaam tilaing mau, salbag ka. Di kay nga rod agunget katugangan. Katugangan kun ko ng matlatan kanyak. Tatang ko ng mata. Wanain katogs. Anya agkatog sa sasawam. Bagtit ka. Ang bagel ka. Agkakanad na kiti bagbagam. Sa anak abagtit tatang. Sikat ibagtit. Ay, sorry. Ay na, nailawan ko mo ito ngayon baga. Sinalbag ka. Bagtit ko ng kanyak, Joel. Nagsuri ak mo time. Nailawan ko la na ibalikas ti bagtit tatang. Pakawanendak ka din. Diya may gagara nga imbaga na dyan. Saan kayo abagtit? Ay. Nakamisuot ka mat nga umay gumatang iti ikan, Joel. Kasano? Naglaing nga gibaw ni katugangan. Kabailan na mo ti agudong. Maawatam latan, talakayan ni katugangam, Joel. Diyak la makaawat, Lili. Imbag ano, sukatan na ko ba mo ti kwarta paggatang ko iti ikan? Saan mo it? Anya? Siyak magawin ti paborito na nga ibabawon. Salbag ka na dyan, laklakayanan. Di mo sawin ti kasta iti katugangam, Joel. Respetum lata. Katugangan is katugangan. Kunada nga road. Sakit ti ulok na dyan, lakay. Ay kat ano sama? Tana ikamkamang kakit nga road, Joel. Ala, itad mong ti ikan agat-gatang, tagawid akong Lili. Mabait lang nga road. Tamangi kilo ak iti ikan akayat mo. Tuwin ti pagatang yung ikan, tatang. Nasaya at launa ay baraw. Kanya nga ti aramidak iti ikan, tatang. Ay ket, inka ituno Kartagam, tanay, mabisina kaon. Kanya laki din ni tatang.
Siya pa iti pagtunon na. Huwen, tapno damat sirsirbi man ay kamkamang. Anya, ibagayo manan kanyak day ta. Anya nga ron ti kayat mo nga ibagak. Day tamot la brief mo ting kamkamang mo kada kami a pamilya. Anya. May kamot dito'y balay, Joel, anak ka. Apay aya. Umayak ag-relax na nang. Kayat ko dito'y balayo ta na ulimat. Saan adito iti pagrelaksam? Ijay kampusan to ti papanam, tanaul ulimag. Anya, papanandak iti kampusan tao? Una, tapris ko ti angin ijay. Makarelax ka na imbag akaduam dagiti natay. May saka mo nanang. Imbis amalag anang ti barukong ko. Anyat pagparpari ko, tamaya anak ka. Ti awanan bayin akatugangak. Sakit din ti paglutun na iti kanin na. Ningay ko marisa nga anak na ti paglutun na. Kumana nang. No kabusbusor na ka na ikamkamang. Aha, kabusbusor kumot anak ay kamanga ka. Anya? Kita ti katugangak pare. Nagalas ti itsura na anak katurog iti indayon. Nakanganga matamat maturog. Anya nga tanong, pisukak iti aluti tingiwat na anak nga. Anya, matayin ano aramidem dayta, maltutan. Ay, agbalin asairo ti panunot kaw no makikitak ni katugangak pare. Agtubo ti sarak. Bye-bye amlata, pare Joel. May mayat no nakaturog ni katugangam. Tapno di nariribukan ti biyag mo. Sa bagay may tama ka, pare Pitong. Sidak day ta tatang. Nagkuna, sidak day ta. Kukwak day ta. Saan mo kukwa? Disnugan kan tupay. Kukwak day ta kimaul tinitib amanaw. Kukwak ata siya tinagpartay. Si kang agpaisaw tinagpartay. Ngam, siyak may ti akin kukway ti manaw. Anya? Day ta karay kay ti manok ti kukwam. Ay manjak. Daytoy langin lupo ti kukwak. Kukwak pa day ta lupo ti manaw. Daytoy langin payak ti kukwak. Kukwak pa day ta. Daytoy barukong ti kukwak. Kukwak pa day ta barukong ti manaw. Daytoy nga rodin duri ti manok ti kukwak. Kukwak pa day ta duri ti manaw. Anya? Kukwak yung mga lamin ng tatang. Anya nga ti kukwak. Day ta sipit ti manok ti kukwam. Anya? Ay, biyag ayay. Nagatiddogan day ta sinaay mo, Joel? Nagriga ti makisama ka ni tatang mo, Risa. Ano samlatan ni tatang, Joel? Lakayon, di mo tutupan ko nakmanon. Kasano ajak tutupan kat naglaing ama ki apa. Ay, ate mo pa hindi aso kan pusang agapa. Di mo latan ikaskaso dagiti ibagbagana, lakay. No saan la abasol ti dumisnog iti katugangan, dinisnog kon. Saan man aday ta ti ibagbagam, Joel? Taltalo tayo lang arudan dito balay. Aglablabusin ni tatang mo. Ala, palabsam latan dagiti ibagbagana kan ka. Grabe eng, di ka pala maturog, Joel. Ay, adda kumamot maihandak no kasangay ko, bakit? Ha? Talo lang aldawon ti palabsay, kay birthday kon. Awang pa'y kwarta mo tapaggatang ko iti handa. Ay kat, saan kan nga agsagana ah? Ure basit la ko masagana. Pansit, no iso. Nairanamat nga ron nga awan kwartata. Uwan nga ron bakit? Kanayon analiday, ti kasangay ko tawan pa'y maihanda. Nagkana sa tiboy ko yan. Aksyon ko naman. Apay ngayon ni Deputy TV tatang, nagmayat ti bubuyaak. Sapay madama ti bakbakan. At daya pagbayad mo iti kuryente. Day talag buy-buya tar aramidam, laglag. Anya? Inawagan dak iti laglag. Wen, apay, at reklamam, ha? Ay, natatang. Ang mga numadisnog kan iti day tagar aramidam. Kagurgura kan alakay. Di kan kasarsarita. O di salang. Di uray di ka makikita. Tumukno sa dilangit ti gurakan ka. Risa, bakit? Nagadumot asagana ti adda iti lamisaan. Wen lakay, kasangay mo itang aldaw, saan ka day? Wain, Risa.
Kasangay ko ngagpaisaw. Nangalang may itiin handam. Ni tatang, iso tinaghanda para ken ka. Anya, ni tatang ti naghanda para kanya. Kunam. Wala kay. Naawatan ni tatang, jay pensyon na. Anya, ay. Iso nga agyaman ka ni tatang. Ta iso amin tinaggastos ka dagito'y asagana. Nay, simbangpet kamit gaya man. Joel, Barok. Uwan tatang. Ay, agyaman na ka. Nagsingpot ka gayam. I love you, mwah. Di nakagkan ah. Jak lang amin yung pagarong mo isaganaan dak. Ay, agyaman ang klaw na tatang. Ay na, pakawanan da, kung anyaman dagiti madingay nararamid ka. Ay, di mon panunutin da ita, Joel. Ingkakit din ayaban dagiti kakaaruba. Tapno, anda kadwa tayo amang ibaos kadagiti makmakan nga da iti labisaan. Uwan tatang, agyaman akmanain. Ay na, pat ganda mo gayam amanugang yaw. Nagkamaliak iti panangipapan. Nakasingsingput kay gayam. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinaulwan. Dagiti agkatugangan, dito'y drama tayo, Anyalaki din!